Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Құрметті көрермен, армысыз, эфирде күнделік бағдарламасы және әдеттегідей оның жүргізушісі Ерім Шыңғысқызы. Құрметті қала тұрғындары, Ақтөбеде алғаш рет сенім клиникасында сүт бездерінің магниттік резонанстық томографиясы пайда болды. Сүт безінің магниттік резонанстық томографиясы бұл пайда болған ауру туралы тез ақпарат алудың сенімді тәсілі. Бұл диагноз қою және уақытлы емдеу үшін өте маңызды. Алдын ала тіркелу телефондары 41 51 51 8 702 267 43 93. Димаш Құдайбергеннің мектебі мен колледжіне барып қаланың көлікті жерлерін аралауға болады. Қазақ туризмінің Ақтөбедегі өкілдігі 23-24 және 24-26 маусым, 1-2 және 3-4 шілде аралығында 2 күндік тур маршрутқа шақырады. Димаш Құдайбергеннің фанаттары қаланың көлікті жерлерін аралап, тарихи өлкетану музейіне барады. Кейін әншінің репертуарындағы әндері бар караокеде тынығады. Құрметті ақтөбеліктер және қала қонақтары, сіздерді өнер орталығы, Қазақ әлемінің ақ баянына айналған, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, жезтаңдай әнші Мәдина Ералиеваның шығармашылығына арналған ақ баян концертіне шақырады. Концерт жанды дауыста өтеді. Сіздер үшін Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармония әншілері өнер көрсетеді. Өтетін уақыты 20 маусым сағат 18:30. Билеттің құны 1000 теңге. Енді ертеңге арналған қаламыздағы синоптикалық жағдайға тоқталып өтейік. Мәртөк ауданында күн болтты, күндіз 32, түнде 14 градус. Алғадағы температуралық көрсеткіш күндіз 32, түнде 14 градусты көрсетеді. Храмтау ауданында күн құбылмалы, термометр бағаны күндіз 32, түнде 15 градус. Батамшада сынап бағанасы күндіз 31, түнде 15 градус. Ал Шалқар ауданында күн ашық, сынап бағанасы күндіз 33 градусты көрсетсе, түнде 17 градус. Балаңызда жиі есінен тану, бас ауруы белгілері болып, ұйқы бұзылуының скринингтік диагностикасынан өту керек болса, онда сенім клиникасына келіңіздер. Аталмыш клиникада бұл процедурадан өту ұзақтығы әртүрлі. 2 сағаттық, 3 сағаттық, 6 сағаттық және күнделікті зерттеу жүргізіледі. Зерттеуді тәжірибелі мамандар Бланк Валентина Сергеевна және Қайра Лапина Ақжан Абайқызы нейрон спектр 5 заманауи жабдықтармен жүргізеді. Алдын ала жазылу үшін 41 51 51 8 702 267 43 93 номерлеріне хабарласыңыздар. Бүгінгі ақпарат легі осында, ертең осы уақытта қайта жүздескенше. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 56 50 8 702 267 43 93.